Azul. Xas akka iruḥ lḥal, ass-akini n wass n ttlata 19 ɣuct 2025, llant tmura yewweḍ wass wis 20. Meɛna nebɣa ad d-nawi tawraqt-agi beddemma ɣef kra isallen i d-yeffɣen tameddit-akini yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Ayen tt-yeɛnan surtout d les sponsors, sin les nouveaux sponsors i d-yernan, i d-ikecmen ad xedmen un partenariat akked terbaɛt n la JSK. Amezwaru deg-sen d Ifri, la société Ifri, meɛrufet s lgazul, s waman, d wayen nniḍen. Donc, istenyan ass-akini yiwen leɛqed n partenariat akked terbaɛt n la JSK, anda ttmellint, bien sûr, mi stenyan, bac akkenni ad yili kul yiwen ad yerbeḥ ɣef le partenariat-akini. Sin ɣer-s d yiwet diɣenni n tkebbanit tajdiṭ iwumi qqaren Café Mizrana, istenyan ula d nettat yiwen leɛqed sponsor, neɣ yiwen leɛqed partenariat, akken t-id-uran di la page Facebook la JSK. Voilà, lemɛawna i terbaɛt n la JSK, d ayen, d acu i tuḥwaǧ terbaɛt n la JSK, bien sûr, plus qwan les sponsors, plus tesɛa idrimen ad tqabel iɣeblan i tseɛɛu temsalt n tedrimt. Ad d-nesmekti kan uqbel aya, tella-d yiwen leɛqed stenyat la JSK akked l'USN by Golden Body DZ. Voilà, i d-tettwalim akka dakini, stenyant ussan-akini, sin ɣer-s illa diɣenni amezwaru akya, amezwaru akya d Sumam, la laiterie Sumam, i istenyan leɛqed akk terbaɛt n la JSK, donc partenariat avec la laiterie Sumam. Voilà, donc les sponsors, atan qwan, d acu la JSK ur d-beggen ara d acu, amek-it lemɛawna ara d-awint tkebbaniyin akini i terbaɛt n la JSK, bac ad napprécier, ad nẓer est-ce que d ayen lḥaǧa meqqren akkagi ara iselken la JSK, neɣ d lemɛawna kan akka, u xlaṣ. Voilà. Txebber-d diɣenni ass-akini terbaɛt n la JSK belli yiwen umyurar i d-tewwi di ccetwa-nni, wakini d Walter Boualia, dayen yestenya leɛqed bac ad iruḥ ad yefsex leɛqed-is akked terbaɛt n la JSK. Donc yestenya belli ad iruḥ à l'amiable. Donc mebla iɣeblan akken qqaren. Voilà. Donc Boualia, bien sûr, tanonsi-t-id la page officielle la JSK avec un message de souhait bac akkenni ad yerbeḥ anda nniḍen, anda ara iruḥ ar wanda nniḍen. Ad d-nesmekti kan, Boualia yusa-d di ccetwa-nni iɛeddan, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ la page-nni-ines. Voilà. Donc di lmerkaṭu n ccetwa iɛeddan i d-yewweḍ Boualia, yesɛan 29 iseggasen di leɛmer-is, ad s-nini bonne chance, bien sûr. Ad d-nesmekti kan anwi i iruḥen akkit di terbaɛt n la JSK ar tura, d Adem Rǧam, iruḥen atan yufa donc amkan di yiwet terbaɛt n Maṣer. Ɛli Ɛemric yerzan ɣer l'Olympique Boqbu. Redwan Berkan iruḥ ar yiwet terbaɛt n Qatar, u nwala-t yiwet l'action anda d-yewwi iswi-ines amezwaru s uqerruy daxel les bois, l'équipe adverse. Masinisa Nezla netta reḍlen-t i terbaɛt MB Rouissat. Dris Ɛebdelḥamid diɣenni i iruḥen, yerna ɣur-sen Walter Boualia. D wikini i d imyuraren i iruḥen di la JSK. Ma d imyuraren i d-tewwi la JSK, tewwi-d Ayman Maḥyus, ad ten-id-nesmekti, Ayman Maḥyus, i tettwalim akka dakini, c'est un avant-centre, aṭas n lhedra i d-yellan uqbel ad d-iruḥ, mbeɛd mi d-iruḥ, voilà, Ayman Maḥyus, sin ɣer-s Lɛid Cahin, Lɛid Cahin Bellawel, défenseur central, sin ɣer-s Bada Joseph Arthur, milieu central, sin ɣer-s, donc, le quatrième joueur i d-tewwi, bien sûr, d amezwaru, yeɛni, umi testenya contrat ajdid, wakini d Rida Ḥamidi, c'est un défenseur, donc yella déjà i la JSK, d arḍal i t-id-terḍel di Paradou, le PAC, tura iruḥ-d, dayen yuɣal yestenya un contrat n 3 snin d terbaɛt n la JSK. Sin ɣer-s Ḥemza Mwali diɣenni, yestenya, c'est officiel, d amyurar n la JSK. Ar ɣur-s yella diɣenni Benatia Usama, i tettwalim akka dakini, ula d netta yestenya i 4 snin, 4 snin i yestenya, meẓẓi, ɛla kulli ḥal, 20 sna, c'est un investissement i texdem la JSK deg-s. Voilà. Aneggaru, neɣ d wakini, bien sûr, mazal tella lhedra ɣef kra deg yimyuraren, ma ten-id-awin. Zimbabwe netta yeṭleb au moins tlata yimyuraren lɛali, ilaq ad ten-id-awin. Est-ce que ad sen-id-awin neɣ xaṭi? Lexbarat i d-itteffɣen i les réseaux qqaren belli yella-d lejmeɛ iḍelli di conseil d'administration, u hedren d tkebbanit n Mobilis i yeṭṭfen ccarika la SSPA JSK, les actions-ines, la majorité-ines. Donc, twufaq bac akken ad d-rnun, ad d-awin alamma d rebɛa yimyuraren nniḍen. Mais rien d'officiel, ulac acu i d-yeffɣen. Tamsalt n la FIFA, yeffeɣ-d lhedra diɣenni belli tefra, belli dayen la FAF txelleṣ ayen ilaqen, yellan ɣef uɛrur la JSK. Donc tura dayen tezmer ad d-recruter, donc ad tebdu les recrutements. Ciblin, bien sûr, llan sin ismawen ttuɣalen-d, Belɛid akked Ferḥat, ar tura mazal ur d-iban ara ma yella stenyan neɣ xaṭi, bla ccek, gar-aneɣ kra n wussan ad d-ibin wayakini. Voilà, d acu ad d-nini, tteddu lhedra diɣenni ɣef kra n yimyuraren iqdimen terbaɛt n Lmuludya, akka am Friwi, qqaren belli yezmer lḥal contactin-t bac ad t-id-awin. Mazal ur d-iban ara ma yella ad t-id-awin neɣ xaṭi. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, xas akka iruḥ lḥal, attan 11 n yiḍ, bac ssufɣeɣ-awen-id la vidéo-yakini, bac ad teslem d acu i yetteddun di la JSK, ma yella ur tettabaɛem ara l'actualité-ines anda nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.